ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯂꯩꯖꯔꯤꯕ ꯃꯈꯜ ꯃꯊꯦꯜ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯆꯦꯅꯦꯜꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯈꯣꯏꯔꯝꯖꯔꯤ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯇꯥꯍꯟꯖꯈꯤꯕ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯍꯣꯔꯣꯔ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯎꯃꯪ ꯂꯥꯏ ꯂꯥꯏꯕꯨꯡ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯍꯨꯝꯁꯨꯕ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯇꯥꯡꯀꯛ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯔꯤ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕ ꯇꯥꯡꯀꯛꯇ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯇꯥꯕꯤꯈ꯭ꯔꯦ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯀꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯀꯌꯥ ꯊꯣꯛꯄ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯤ ꯃꯊꯪ ꯁꯤꯕ ꯍꯧꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯏꯕꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯨꯟꯗꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯋꯥ ꯇꯥꯟꯅꯈꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯥꯏꯗꯨ ꯍꯔꯥꯎꯔꯝꯗꯕꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯩ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯁꯤꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯤꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯁꯔꯨꯛꯇꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯍꯣꯂꯣꯏꯕ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯨꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯒꯦꯠ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯐꯝꯂꯒ ꯂꯥꯏ ꯀꯃꯤꯇꯤꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔ ꯃꯥꯏꯕ ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯀꯧꯕ ꯆꯠꯈꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯉꯥꯏꯔꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯄꯨꯡ 10 ꯇꯥꯔꯛꯄꯗ ꯃꯥꯏꯕ ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯀꯧꯕ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯀꯃꯤꯇꯤꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯊꯥ ꯁꯥꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏ ꯁꯦꯂꯨꯡꯕꯅ ꯍꯥꯏ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅꯔꯒꯦꯅꯦ ꯂꯥꯛꯄ ꯉꯝꯃꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ꯭ꯔꯣ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯏꯕ ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯀꯧꯕ ꯆꯠꯂꯨꯕ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯅ ꯈꯨꯔꯥ ꯃꯥꯏꯕ ꯃꯥꯏꯕꯤꯁꯤꯡꯗꯨ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯂꯝꯗ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯍꯧꯔꯤ ꯉꯁꯤ 7 ꯂꯩꯔꯒ ꯂꯥꯛꯄ ꯌꯥꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯨꯃꯤꯠ 7 ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯜꯁꯤꯗꯤ ꯃꯨꯠꯂꯅꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯏꯕ ꯊꯝꯕꯥꯜꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯥꯏꯕ ꯃꯥꯏꯕꯤꯗꯨ ꯁꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯑꯣꯏꯅ ꯅꯦꯛꯂꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯈꯜꯂꯤꯒꯦ ꯃꯥꯏꯕ ꯊꯝꯕꯥꯜꯅ ꯍꯧꯗꯣꯔꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅꯗꯨꯅ ꯌꯥꯅꯈꯤ ꯊꯤꯟꯊꯕ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏ ꯀꯃꯤꯇꯤꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ 4 ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯗ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯂꯝꯗꯒꯤ ꯃꯥꯏꯕ ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯆꯠꯈꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯏꯕ 2ꯗꯤ ꯌꯥꯔꯛꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯥꯏꯕꯤꯁꯤꯡꯗꯤ ꯅꯣꯡ ꯅꯤꯅꯤ ꯁꯪꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯔꯛꯈꯤꯗꯦ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏ ꯀꯃꯤꯇꯤꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ 4 ꯑꯗꯨ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯛꯈꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯄꯨꯡ 10 ꯇꯥꯔꯦ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯊꯪꯅꯕ ꯈꯨꯜꯗ ꯂꯩꯕ ꯃꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯄꯥꯟ ꯏꯄꯥꯟ ꯊꯣꯛꯄ ꯀꯤꯅꯗꯨꯅ ꯃꯤ ꯏꯇꯥꯛ ꯇꯥꯛꯏ ꯃꯈꯣꯏ 4ꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯃꯤ 1-2ꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯊꯦꯡꯅꯗꯦ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯆꯠꯇꯕ ꯌꯥꯗꯕ ꯑꯔꯨꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯆꯠꯄꯒꯨꯝ ꯒꯝ ꯆꯠꯅꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯈꯣꯏ 4ꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯜ ꯌꯧꯔꯛꯂꯦ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯐꯝꯂꯝꯗꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯅꯥꯛ ꯅꯛꯄꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯗꯨꯀꯥꯟꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯊꯣꯡ ꯂꯣꯟꯅꯔꯝꯂꯦ ꯃꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯥ 4 ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤ ꯑꯃꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ ꯈꯨꯜꯁꯤꯗꯤ ꯈꯨꯟꯇꯛ ꯂꯥꯛꯁꯤꯔꯦꯗꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡꯒꯤ ꯄꯨꯡ 8 ꯈꯔ ꯍꯦꯜꯂꯛꯄꯗ ꯃꯉꯥꯏꯔꯤ 8:30 ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯁꯨꯛ ꯊꯨꯅ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯈꯝꯂꯕꯀꯣ ꯑꯁ ꯃꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯃꯇꯝꯅꯅꯤꯅꯦ ꯀꯥꯟꯅꯗꯦ ꯁꯤꯂꯨꯡꯕꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯐꯣꯟ ꯇꯧ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯋꯣꯛꯂꯨꯔꯥꯎꯅ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯃꯇꯝꯁꯦ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯅꯤ ꯍꯣꯏ ꯑꯩ ꯇꯧꯒꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ 4ꯅ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯨꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯦꯂꯨꯡꯕꯗ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔꯅ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯄꯨꯕꯤꯔꯝꯅꯕ ꯍꯥꯏꯈꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯁꯦꯂꯨꯡꯕꯅꯁꯨ ꯌꯥꯔꯛꯈꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯨꯡꯒꯤ ꯒꯦꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯩ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ 4ꯕꯨ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯉꯥꯏꯈꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯉꯥꯏꯔꯤꯉꯩ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏꯕꯨꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯎꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤ ꯃꯀꯨ ꯑꯃꯅ ꯈꯣꯡꯂꯛꯈꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅ ꯉꯔꯪ ꯂꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯇꯣꯔꯆꯂꯥꯏꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯀꯣꯏ ꯀꯣꯏꯅ ꯎꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯥꯞꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯀꯨꯗꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯎꯈꯤꯗꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯀꯨ ꯈꯣꯡꯕ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯈꯣꯡꯂꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯅꯔꯤꯉꯩ ꯂꯥꯞꯇꯛꯅ ꯒꯥꯔꯤ ꯃꯆꯥ 2 ꯊꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯎꯈꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩ ꯂꯥꯛꯑꯦꯍꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣꯅꯦ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯨꯏꯔꯛꯏꯁꯤꯕꯣ ꯃꯇꯝꯁꯤ ꯐꯠꯇꯦ ꯈꯪꯉꯗꯤ ꯈꯔ ꯉꯟꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯅꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯉꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯅꯨꯄꯥ 4 ꯑꯗꯨ ꯒꯥꯔꯤ 2ꯗ ꯑꯅꯤ ꯇꯣꯡꯅꯔꯒ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯧꯖꯤꯜꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯦꯂꯨꯡꯕꯗ ꯃꯥꯏꯕ 2ꯗꯤ ꯐꯪꯂꯦ ꯃꯥꯏꯕꯤꯗꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯁꯪꯍꯧꯗꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯄꯥꯎ ꯇꯝꯂꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯄꯥꯎ ꯇꯝꯂꯤꯉꯩ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯂꯥꯏꯕꯨꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯎꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯀꯨ ꯑꯃꯅ ꯈꯣꯡꯂꯛꯏ ꯃꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯃꯀꯨꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯔꯣꯝꯗ ꯇꯣꯔꯆꯂꯥꯏꯠ ꯑꯗꯨ ꯁꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯀꯥꯞꯁꯤꯜꯂꯨꯔꯦ ꯃꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏꯕꯨꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯋꯥꯡ ꯊꯪꯕꯗ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯆꯣꯔꯐꯣꯟ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯃꯗ ꯃꯀꯨ ꯑꯃ ꯃꯁꯥꯅ ꯑꯋꯥꯡ ꯑꯣꯟꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯀꯣꯛꯅ ꯃꯈꯥ ꯑꯣꯟꯕ ꯃꯃꯤꯠ ꯉꯥꯡꯁꯪ ꯉꯥꯡꯕ ꯃꯀꯨ ꯑꯃ ꯃꯌꯥ ꯂꯥꯎꯅ ꯀꯥꯗꯨꯅ ꯈꯣꯡꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯎꯈꯤ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯩꯅ ꯆꯤꯡꯕꯒꯨꯝ ꯈꯔ ꯅꯤꯛꯑꯒ ꯋꯥꯟꯊꯔꯛꯏ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯋꯥꯟꯊꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯥ ꯂꯥꯡꯅꯔꯛꯏ
ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯁꯦꯂꯨꯡꯕꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯄꯔꯞ ꯄꯔꯞ ꯍꯟꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯟꯊꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯡꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯄꯨꯔꯛꯈꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯕꯨꯡ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯝꯂꯒ ꯃꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯂꯥꯏꯕꯨꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯒꯦꯠ ꯑꯗꯨ ꯀꯟꯅ ꯊꯤꯡꯖꯤꯟꯕꯒꯤ ꯑꯍꯧꯕ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯃ ꯇꯥꯈꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯁꯦꯂꯨꯡꯕꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯅꯕ ꯄꯔꯞ ꯄꯔꯞ ꯆꯠꯅꯔꯛꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯎꯔꯥꯎ ꯊꯔꯥꯎꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯁꯨ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯧꯔꯕꯖꯥꯠꯅꯣ ꯈꯟꯅꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯣꯛꯅꯔꯛꯏ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯁꯦꯂꯨꯡꯕꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯁꯦꯂꯨꯡꯕꯅ ꯃꯥꯏꯕ ꯊꯝꯕꯥꯜꯕꯨ ꯀꯧꯔꯨꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯅꯤ ꯌꯨꯝꯂꯛ ꯐꯥꯎꯗꯨꯅ ꯄꯔꯞ ꯄꯔꯞ ꯆꯠꯈꯤ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯀꯨ ꯎꯕꯗꯒꯤ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯥꯡꯈꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯟꯅ ꯀꯟꯅꯁꯨ ꯅꯣꯛꯂꯛꯏ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯗꯤ ꯃꯤꯄꯥꯏꯅꯔꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯁꯤꯔꯒꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯞꯅ ꯂꯥꯎꯅꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯅꯥꯛ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯅꯥꯛ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯟꯗꯣꯛꯅꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯀꯨ ꯎꯈꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥ ꯂꯩꯔꯦꯃꯤꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯧꯔꯤ ꯏꯃꯥ ꯂꯩꯔꯦꯃꯤꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯧꯔꯤ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯊꯟꯇ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯏ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯃꯃꯤꯠꯇꯤ ꯁꯨꯡꯄꯥꯡ ꯄꯥꯡꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯅꯥꯛ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯆꯠꯈꯤꯗꯅꯕ ꯀꯟꯅ ꯐꯥꯔꯤ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯏꯕ ꯊꯝꯕꯥꯜꯁꯨ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯒ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯔꯝꯕ ꯏꯃꯥ ꯂꯩꯔꯦꯃꯤꯅ ꯀꯧꯔꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯕꯨꯡꯗ ꯆꯠꯀꯦ ꯇꯧꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯇꯧꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯤꯞꯂꯒ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯥꯏꯕ ꯊꯝꯕꯥꯜꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯃꯥꯏꯕ ꯊꯝꯕꯥꯜꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯃꯥꯏ ꯅꯣꯟꯊꯗꯨꯅ ꯃꯀꯣꯛ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯊꯦꯡꯅ ꯈꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯀꯠꯂꯒ ꯇꯞꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯈꯨꯎ ꯂꯩꯇꯥꯅ ꯐꯝꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯏꯄꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯀꯩꯁꯨ ꯈꯟꯖꯗ꯭ꯔꯕ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯑꯋꯥꯕ ꯄꯤꯕꯤꯕꯁꯦ ꯇꯣꯛꯄꯤꯔꯣ ꯏꯄꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯒꯤ ꯑꯁꯥꯎ ꯄꯔꯩꯗꯣ ꯀꯣꯛꯍꯟꯅꯕ ꯅꯆꯥ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯇꯧꯖꯧ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ ꯃꯥꯏꯕ ꯊꯝꯕꯥꯜꯅ ꯍꯪꯂꯤꯕ ꯋꯥꯍꯪ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯃꯤꯠ ꯎꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯀꯨ ꯎꯈꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯌꯦꯡ ꯐꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯥꯏꯕꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯥꯏꯕ ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯂꯥꯏ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯨ ꯃꯗꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯀꯥꯡꯗꯅ ꯃꯤꯁꯤ ꯃꯤꯅꯥ ꯊꯣꯛꯂꯒꯅꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯌꯦꯡꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯂꯥꯏ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯈꯨꯌꯨꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯄꯣꯊꯥꯍꯜꯂꯨ ꯃꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯃꯥꯏꯕ ꯊꯝꯕꯥꯜꯅ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯏꯄꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯍꯌꯦꯡ ꯐꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯥꯏ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕꯗꯤ ꯉꯝꯖꯔꯣꯏ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯁꯤꯡꯒꯨꯝ 7ꯅꯤ ꯐꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯥꯏ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯒꯦ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡꯗ ꯑꯋꯥ ꯑꯅꯥ ꯄꯤꯕꯤꯒꯅꯨ ꯃꯁꯤꯗꯪꯗꯤ ꯌꯥꯕꯤꯌꯨ ꯏꯄꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯥꯏꯕ ꯊꯝꯕꯥꯜꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯀꯨ ꯎꯈꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯥꯗꯣꯡꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯥꯈꯤꯗꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯁꯤꯡꯒꯨꯝ 5ꯅꯤ ꯐꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯨ ꯃꯗꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯀꯥꯡꯗꯅ ꯃꯤꯁꯤ ꯃꯤꯅꯥ ꯊꯣꯛꯂꯅꯤ ꯋꯥ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯈꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯥꯏꯕ ꯊꯝꯕꯥꯜꯅ ꯂꯥꯏ ꯁꯤꯂꯨꯡꯕꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯑꯔꯨꯕ ꯋꯥꯐꯝꯅꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ 5ꯅꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯥꯏ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯐꯠꯇꯕ ꯇꯤꯟꯃꯨ ꯂꯥꯏꯃꯨ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯑꯋꯥ ꯑꯅꯥꯅ ꯄꯤꯛ ꯊꯟꯒꯗꯧꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯀꯩꯗꯧꯁꯤꯒꯦ ꯉꯁꯤ ꯃꯥꯏꯕ ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯀꯧꯕ ꯆꯠꯈꯤꯕꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯥꯏꯕ ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯀꯧꯕ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ 4 ꯑꯗꯨ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯃꯥꯏꯕ 2ꯗꯤ ꯌꯥꯔꯛꯍꯧꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯏꯕꯤꯁꯤꯡꯗꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯔꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯏꯕ ꯊꯝꯕꯥꯜꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯀꯔꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯨꯕꯒꯦ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯃꯥꯃꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄꯗꯨ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯥꯏꯕꯤꯒꯤ ꯆꯦꯄꯥꯎ ꯂꯥꯛꯄꯁꯤ ꯑꯇꯩꯅ ꯂꯥꯛꯄꯒ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯄꯒ ꯃꯥꯟꯅꯗꯦ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯀꯌꯥꯅ ꯍꯔꯥꯎꯒꯗꯕꯅꯣ ꯍꯪꯉꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯏꯕꯨꯡꯁꯤꯗ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕꯁꯤꯡꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯂꯤꯗꯨꯅ ꯈꯪꯍꯟꯕꯅꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯕꯒ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯂꯥꯏꯊꯣꯡ ꯊꯤꯡꯕꯗꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯂꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯔꯝꯕ ꯃꯥꯏꯕꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯤꯡꯍꯜꯂꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇꯗꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤꯕꯁꯤꯅꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏ ꯀꯃꯤꯇꯤꯒꯤ ꯑꯍꯟ ꯑꯃꯅ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯍꯥꯏꯖꯔꯒ ꯌꯦꯡꯁꯤꯔꯥ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯈꯪꯂꯒꯅꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯥꯏꯕ ꯊꯝꯕꯥꯜꯅ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯌꯧꯔꯕꯗꯤ ꯋꯥꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯅꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯗ ꯈꯟꯅ ꯆꯩꯅ ꯇꯧꯕꯗꯒꯤ ꯂꯥꯏ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕ ꯉꯝꯈꯤꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯈꯟꯅ ꯆꯩꯅꯕ ꯊꯣꯛꯍꯜꯂꯤꯕꯁꯤꯡꯗꯨ ꯐꯥꯒꯠꯂꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯅꯤ ꯃꯗꯨ ꯅꯠꯇꯕ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯎꯄꯥꯏ ꯑꯃ ꯈꯟꯅꯁꯤꯗꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯥꯏꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯈꯟꯅꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠ 5ꯅꯤꯗ ꯂꯥꯏꯁꯦ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯕꯅꯤꯅ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯊꯨꯕꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯅꯕ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯗꯨꯗ ꯊꯝꯕꯥꯜꯅ ꯐꯔꯦ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯁꯤꯅ ꯐꯩ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯔꯁꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯉꯝꯕ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯖꯒꯦ
asomna hainadingai ngasai maku ukiba nupa ado tapna haugallaklaga laibungda haujik I tari madu haujimot lokthok lulau natrabadi nupa asi purani masi hairaga nupa adu amuk gyan manglaga tumkhri lairiba mayam du ngahan khai tauba thaudok ngasina atopa mawong amada taurakpa asida amuk hena kinari masidagi maiba thambal jauna khulgi nupa mayam amaga loinana laibung aduda I tabra haina yingba lakhi asumna makhoina lakpada laibung adugi mamtopta lai haraubagi phijol setpi nupi ama I woduna sirega leiramkhi ngahan makhaidi nupa ngakta maksibani hojik nupi yauna sigalakpa sida mayam punamak kiba asumasum hengalaklei siriba nupi adu laibung adugi manakta leriba yumsing adudagi oiramkhi mayamna nupi adugi thawai yautraba haksang adu puduna nupi adugi yumda lakhi yumgi misingdi nungaina tumduna leirami maduda mayamna kanna kaubadagi laibungda sirun leiramba nupi adugi mama mapa thorakhi matam aduda makhoigi masa nupi adugi thawai yautraba haksang adu ubada mama adudi gyan mangkhri masidagi yum adugi mi mathang chenthonaraktuna kapna launaba haurakli matam aduda ki mapana mayamda hairi ngasaidagi ni mana maibigi sarik makhol tai lai haraura male jagoi saruge haidana churon paron nganglibani aduga hojek tarom libasina karino asumna lauduna kapli adubu karidi tauruni asumna kapna lauduna adumak mathong mangam pangthok nakhiba ngaktani masidagi maiba thambal hoigi kangbu adu selungbagi yumlomda amuk lakli laikhidraba nupi masa adubuna magi lekai amadi mama mapada sinaramki asomna maiba thambal hoina selungbagi mayum jorokpada ngasai maku ubagi wanthakiba nupa do onthokpa phibam amada leiramli nupa adu mayadagi I oduna tharo onuna leirammi miya mamana manakta sangsinduna seba tawgadabasu kari tawgadabanu khangdabanina kapnaduna nupa aduda yengduna leirammi maduda maiba thambalna nupa adugi matau yengba ngamjaduna nupa adugi manakta sangsillaga isai ama sakhi mahana sagliba isai asi atai nati matam kuina naraklaba sinabagi matam ngairaba miyuida baitari lanba ngamjanaba sakpa lairongi isai adubani asomna maiba thambalna isai saktuna thembadagi nupa do tapna adumak tuminna laikhrei mihun lepkhrei masidagi maiba thambalna magi makhwangda yeliba khwangchet adu lokthokraga nupa aduda kupsinkhi maduda miyamnasu nupa asi sire haiba khangli asomna hek khangbaga nupa adugi imung manuksu kapna launarei asomdana nupi ama sibagi kapnaba somdana nupa ama sibagi kapnaba asigumlaba mikap mirau khul asina lekai ado kapna launabagi khonjelna pithankrei matam aduda silungbana maiba thambalda oja maiba hojik nupa da natana nupi su siba hawraklei masibu kamdoribano oja silungba nupa gi yaibi loriba sina lining thau ipanani aduga nupi gi yaibi loriba sina ima lining binani hojik nongbagi sathibase asum hengalakadori maduda lai secretary karandi hayem sana kunung desalaga mating nirusi asumna hainaduna matamado hokhrei mathangi nong hek nganbaga lai selungbane secretary ne finance ne makhoi ahum jauna miyoi kharga loinana sana kunungda lakhi aduga ngarang leitaba nupa adubuna lekai miyamna haunabi mathong mangam pangthokhi asumna sana kunung chakibasing adu hojik kunung yauri aduga maiba maibigi makuk banya lediba amaiba manoranjanga unaduna wari kupna sanakhi maduda maiba manoranjanna thawdok adu hek thokpaga lakpa yadro na khoibo asumna lai haraubada mapung phala loisindabadagi misi mina thokibasei nakhoigi asida harmanati adubu fare horen numidang waramdo akhoi amaibi khara laklage maramaduna laibung adu sitok na thoklaga thambiramu aduga god chafu ahum sana khongnang masama thorang tobiramlo asumna maiba manoranjanna maiba maibi kharaga loinana laklage hairakpadagi khulgi miyamado wakhal khara leita jabugum tawki masidagi makhoi khul adugi address adu piramlaga mayumda haitharakhi aduga sana konunggi amaiba mako oina leiriba amaiba manoranjan harpa khudima khunja singda tamki
asumna pau tamlaba matung lekai miyam hauduna laibung ado sit chengli asumna matamadu haukri numit adugi nuthil pung ani tabada khul aduda maiba ahum maibi ani lakhi matam aduda khul aduna hana kauruba maiba ani adusu ngasi lau haikibadagi makoisu yoksilakhi asumna haujik laibung aduda maibi ani maiba manga leiraba adudadi khunja mayamgi akiba kharati hanthaki masidagi lakliba maiba maibi sing aduna ngasidi khulgi laithong hanglagumsi hayeng hanglasi hairki adubu khul aduda aki akhang thoktanaba amati misi mina yaudnaba laikaya laibung aduda khoiramki asum tauna matamadu haukri numit adudi leikai adu karimata tawrakhidi ingna signa laiki khunja punamak phada pharada boi khanaki asumna matamadu haukri mathangi nongalamdaida khunja miyamna tumlingai penage sayhak ama taki khunja punamak tumlambadagi phuk hawli aduga karaida no tariba sibu haiduna apanda parap chenthongna i matam aduda makhoina tariba khonjal adu laibung lomdagi ni haiba khanglaklei masidagi khunja mayamdu laibung lomda lai makhoina lakpadadi makhoina kauruba maiba sing aduna penagi sayhak saktuna lai yakaiba oirami madu khanglakpada khunja mayam adu iruja maithajagani haiba phawba kawba makai laibung adugi gate ki akoibada ikoi koina lepaga yengnari masidagi nongsu tapna ngan thoraklei penagi yakairon su loisankhrai khunja punamak mayumda parap satuna iruja maithajaraga maiba maibina kari tawgadoriba jano kari hairakadoriba jano haibadu tanabagi laibungda chatnabagi sem sanari somdasu laibung aduda selungba secretary amati financial jauna khulgi ahal kaya galonana lai loisinabagi thawrang kanna tawri masidagi maiba maibina lairon kaya sonduna jagoi sathek tamli masidagi khunja mayamsu yoksilaktuna tawriba aduda yenglari asumna yengba lakpa miyamna laibung adu mina krik inari masidagi maiba maibina ayukki thoram loisinki aduga numidangi matamda lairoi pangthoklani hairki asumna matamadu haukri khunja mayamsu magi mayumda hanaki tanja aduda lai silungbada maiba maibi singna handak thokliba si karamna thokibano karigidamak lai pung phanan loisinkhidabano haina hanglaki maduda silungbana thokriba thodok khudimak tamki matamaduda maibi amana adudi thodoksi makhoi miyui kharana atamnana sinbani maduna makhoi miyui sing aduda nakhoi khunja singna kari chairak piningbage haina hanglai maruda silungbana haujiti thokrabadi thokre chairak piraga sikhiba thawai sing adu amu halaklaroi aduna aikhoi gi khul asida thukliba asi khaktamak fahan biraga loireda silungbage wafa maduda secretary maku aduna tada karigi makhoi pu chairak pirudoribano pigadabani ima maibi makhoi singdo masak haibiu lai gi mating lawdrabasu ai chalaga makhoi bu hekta hatuge mi yamagi pusibu kaisu leitana khanba khulsibu awa na tahalaga karigi makhoi bu chairak pirudoribano pigadabani hari bas nei gidi matamadu da financial mohenna chumi karigi chairak pirudoribano pigadabani ima maibi misak ko takpiro haujege hekta phadana porke matamadu da maibi amana ngaiko khunja mayam saugan mankre hauji makidi misak singdo khangdri horen nungdang maibina leibau pirakpada misak ado soidna khanglagani aduga kari chairak piyuge haibado hanglakani madudana koina pihanning chairak to haihougadabani ko asumna maibi aduna hariyo wafamadu khunja punamakna tanakhi masidagi nungdang oirakpa ngaiduna kanabu hairakadoriba jano khanduna mathum maram haunari amaromda laikhidraba miyoi sing aduna oiriba jala hainasu singnakhi matamde asum haujin khibana numidagi matam oiraklei khunja mayamdu laibungda loya laknakhi amatta sithadre haiba yare matam aduda maibina leibau pirakhi thokliba thodok asi makhoi yetki lamdang oiba tamba nupa marina lokturaduna sinbani aduna khunja mayamna kari chaibi chaithing piyuge haina hanglakli asumna maibina hanglakpa aduda khunja mayamna yaibi loro haiduna laungar i aduda maibi aduna fare adudi ngasidagi numit mangani phawgi manungda makhoibu aina yaibi lorage atomadu phawbadi lai losinba yakhiroi
ꯃꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯗꯣ ꯂꯩꯋꯥꯎ ꯄꯤꯕ ꯂꯦꯞꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯥꯏꯕꯅ ꯂꯩꯋꯥ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯂꯥꯛꯍꯟꯈꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯅꯕ ꯇꯧꯔꯝꯕꯗꯨ ꯂꯥꯏ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯅꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕꯅꯤꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯂꯥꯏ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯇꯥꯈꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯄꯨꯡ 2 ꯇꯥꯔꯛꯂꯦ ꯉꯍꯥꯟꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯋꯥꯊꯣꯛ ꯂꯥꯊꯣꯛ ꯊꯣꯛꯍꯜꯂꯝꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯔꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯌꯥꯎꯕ ꯀꯥꯂꯨꯗꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯇꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯒꯤ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎ ꯑꯗꯣꯝꯗꯒꯤ ꯄꯦꯅꯥꯒꯤ ꯁꯩꯍꯦꯛ ꯑꯃ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯃꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯀꯥꯂꯨꯗꯨ ꯃꯃꯤꯠ ꯈꯪꯄꯥꯡ ꯄꯥꯡꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯏ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦꯅꯦ ꯑꯁ ꯑꯩꯗꯤ ꯇꯨꯝꯃꯒ ꯂꯩꯔꯣꯏꯗꯅ ꯗꯤꯄꯛ ꯍꯣꯏ ꯇꯣꯝꯕ ꯍꯣꯏꯗꯤ ꯉꯁꯥꯏꯅ ꯉꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯅꯤ ꯑꯁ ꯑꯩꯗꯤꯕ ꯇꯨꯝꯒꯟꯈ꯭ꯔꯄꯣꯠꯅꯤꯍꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯉꯥꯡꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯄꯔꯞ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯒꯝ ꯑꯁꯨꯝ ꯆꯠꯂꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯐꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯞꯊꯣꯔꯛꯂꯦ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗꯗꯤ ꯄꯦꯅꯥꯒꯤ ꯁꯩꯍꯦꯛ ꯑꯗꯣ ꯇꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯪꯂꯥꯛꯂꯛꯏ ꯀꯥꯏꯗꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯆꯠꯂꯤꯁꯤꯅ ꯀꯅꯥ ꯂꯥꯏ ꯍꯔꯥꯎꯕꯅꯣ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯈꯜꯂꯨꯔꯤꯗꯨꯕꯣ ꯑꯁ ꯂꯥꯏꯅ ꯆꯦꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦꯅꯦ ꯑꯩ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯦꯜꯍꯧꯔꯒꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯒ ꯀꯥꯂꯨꯗꯨ ꯃꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯆꯦꯟꯒꯦ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯕꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯃꯥꯏꯕꯤꯒꯤ ꯐꯤꯖꯣꯜ ꯁꯦꯠꯄꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯁꯔꯤꯛ ꯈꯤꯡꯂꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯑꯁꯨꯝ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯃꯗꯨꯗ ꯀꯥꯂꯨꯗꯨ ꯀꯤꯗꯨꯅ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯈꯛꯇꯅ ꯀꯣꯏꯆꯦꯟ ꯆꯦꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯆꯦꯜꯂꯛꯄꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯍꯟ ꯑꯃ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤ ꯑꯍꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦꯅꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯥꯂꯨꯅ ꯏꯄꯨ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯃꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯑꯦ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯑꯍꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯩ ꯂꯥꯎ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯁꯣꯝꯗ ꯆꯦꯟꯁꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯍꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯥꯂꯨꯕꯨ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯃꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯈꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯄꯗ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯋꯩ ꯈꯣꯡꯕꯥꯜꯂꯣꯏ ꯇꯧꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯇꯥꯛꯏ ꯂꯩꯕ ꯀꯣꯝ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯌꯧꯔꯛꯈꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯥꯞꯅ ꯃꯥꯏꯕꯤꯒꯤ ꯁꯔꯤꯛ ꯈꯤꯡꯕꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯈꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯍꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯁꯦ ꯁꯤꯒꯤ ꯀꯣꯝꯁꯤꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯣꯠꯂꯁꯤ ꯃꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯥꯂꯨꯕꯨ ꯀꯣꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯟꯊꯔꯛꯏ ꯃꯗꯨꯗ ꯀꯥꯂꯨꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯀꯣꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯀꯥꯈꯠꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯈꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯉꯝꯈꯤꯗꯦ ꯇꯞꯅ ꯀꯣꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯁꯨꯝ ꯄꯨꯊꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯩꯅꯥꯡ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯣꯔ ꯐꯨꯟꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯁꯤꯈꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯣꯡ ꯉꯥꯜꯂꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯀꯥꯂꯨꯗꯨ ꯁꯤꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯎꯈꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯨ ꯉꯥꯎꯔꯒ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯑꯣꯟꯊꯗꯨꯅ ꯁꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯅꯈꯤ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯏꯕꯤꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯌꯥꯏꯕꯤ ꯂꯧꯕ ꯍꯧꯔꯦ 3 ꯈꯛꯇꯃꯛ ꯉꯥꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅꯈꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯗ ꯇꯣꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯗꯤꯄꯛ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯦꯛ ꯄꯨꯟꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯨ ꯊꯛꯂꯤ ꯚꯥꯏ ꯀꯥꯂꯨꯅ ꯁꯤꯈꯤꯕꯁꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯑꯁ ꯁꯤꯖꯅꯨꯇ कंट्रोल तौब ngamdradi sijaba tabani asumna wari sana yu thaklingai karomdagino khangdana maibigi sarik khingbugi khonjal tarai maruda dipak amati tombadu yingnai maruda dipakna bai kenomni sidi yumni chalorsi asumna hainaduna makhoi phuk haugat naraga dipakki bike aduda makhoi ani punna tongduna mayumlomda lai dipakna gari adu thawbani atamaduda dipakna magi gari gi side glass aduda yinglubada तोंबगी ममाय अदु उखिदी ममायगी महुत्ता लुखमगी सरुक ओइना उखी मदु उबद दीपक तु खंगप्रे खंगदुना गाड़ी अदु कन्ना लेखलगा थौखी मदुदा लंबीगी मताइदा युंगबा इलेक्ट्रिक पोस्ट अदुदा थोमजिनखी दीपकती खुदक अदुदा अदुमक सेखी अदुगा तोंबदी सिबमक्ति सेखीदे तांजा अदुदा हनुबा अमा गम लागा तोंबगी मथबाक्ता खोंपाकना नेखाइरमी अदुगा सटख्रे सोमदा तोंबदु खुंजा सिंगना ई वोदुना सिबगुम महाक्सु ई वोदुना सिकी मतमदु हौख्रे मथंगी नोंगानबदा तोंबा अमदी दीपकना गाड़ी एक्सीडेंट सिरंबा अदुदा मयामना यु ngauruga गाड़ी कन्ना थौबदगी तौरिबनी हाइदुना ngangnakhi सोमदा पावदु माइबीना खुंजा सिंगदा तमली हौजिक अमखता ngaire हाइबसी ताबदा खुंजा सिंगदु खरा थुना याइबी लौरो हाइना लौनरई करिगी लाउरोय करिगी चाकरोय अशोक नुक्सी चानना इंगना चिंगना लेरंबा खुन अदुदा अशोक की निंगाई होइरबा थमोय सोकलबा थौदोक असि थोखलमलिबा मखोयबुदी कनाना साउनिंगलोय अदुबु अमरोमदा हौजिक अमा वालिबा धीरेंदी हौजिक महा कसारा लेरिबनी अदुबु मागी ममानबा मथंग सिरकलबनिना महाक मखोयगी थौरम यावदबा याद्रै महाकी तसेंगा यावनिंद्रबनी अदुबु लुना तिनरगा तुमिना लेख्रबदी लेकाइने फजन नंगानररोय खंदुना महाक लाकनिंदा लाखी
asumna mahakna kasarage laklaga nungthilgi matamda magi mamanabasinggi asiba hangba lakhi asumna mathang hanglamlaga numidangda magi gari adu thauduna mayumda halai matamada mahakna khalli makhona siriba mawongsi sumna sibadi suwai oiroi aikhoina laibung aduda tawruriba aduna maiba maibina tarokpa sodna oiramgani adunadi ai mafam sida kuina leiba yararoi hayema kasarda chakke makhoi pulubadagi aigi punsisi pumang hengmangida imana he haiba migi afafatabati sangadasu lai haibado chungkhrada asomna direndu mathanta murum sonduna gari adu thauringai lambigi mataida hanubi maibi ama tabli satlaga leirami aduga direna lakpa aduda hanubi aduna gari du khamnaba makut khatuna kawri maduda direna gari adu khamlaga abo kari leire haina hangi maduda hanubi aduna aswai phawda thilamu ibungo asumna halakpa aduda direna hoi fare kakaloibo asi haiduna hanubi adu magi gari maningda kakhat hallaga gari ado thorakli adubu thawriba gari adu isen khiri maruda direna gari adu kanna asum laikhatli mahakna gari adu yamna sende khanjarabasu asengbadadi gari speed adu asuki matik janglei adubu direndi yamna yangdaba oina khanduna asum laikhatpada khanghaudna lambigi bekhar amada gari ado lakna langki aduga diren buna kulas mathak aduda tharo onki hojik direndu ihing na hing sari mahakna accident thokpa aduda miyam chensin nari matam aduda direna mamit phagli mayamda yenglakpadadi hanubi adu leplaga mangonda yengduna lerami madu ubadagi direndo adumak mamit uisinki thaudok asigi matung mathangi nonganbada maibina khunja singda makhoi loina mak jaibi mangle haiduna khangalaki pawadu tabada khunja mayamado kalak pena nungai nei masidagi haujikti lai loisinabagi matam joroklei maramaduna numit adugi numidangda maiba singna khulgi umang lai laibuk ado mapung phana loisin biramlaga laithong thingjin birami aduga mathangi nonganbada makhoi hanaki asumna awa ana nangduna makukta makhut hapuraba khunja singado tapna mahausa ge punsida hanjinki mathang manaw naina chathajarakliba khulgi umang lai laibung hariba wariyasi loisinjari wariyasida soikiba lankiba aranba kibig yawo matamda tabiriba singna puksel chauna ngakpiyu mathangda nungai ba wari kaya leptana pujaraki mayambu amukana roibada khoiramjari